I-ANC kwiphondo leMpuma Koloni ayixolanga ilengxelo yomkhuseli woluntu. Icele inkundla ukuba ikhe iphonononge lengxelo yakhe. Ithi iziphumo zalengxelo aziyonyani. Neprocess le ayithabathileyo ukuphanda lenyewe ingathi khangaziseleso kananjalo iwathabatha elicala likudala kuthethwa ngalo kwipolitics by both the political parties and those that are opposed to the provincial leadership of the Eastern Cape. Ukanti ofisi yomkhuseli woluntu izikhabele zezityholo zenziwa ngulombutho olawulayo. The question that the ANC in the Eastern Cape ought to concern itself with is whether Premier Mabuyane, MEC Madikizela and the party itself benefited from funds siphoned from the public purse under the pretext that the money was going to be used to ferry mourners to the memorial service of Miss Madikizela Mandela. Umhlalutyi wezopolitiko uSandile Swana ukholelwa ukuba lengxelo elidakisile igama lalombutho langona kusiwa kunyulo lomasipala. Ukho i-email ileta ebezibhalwe ngumfazi kaMabuyane ezithi imali yestate 450,000 yesizwe mayisetyenziswe ngokwicacile uba yesizwe isetyenziselwe ukulungisa indlu kaMabuyane. Ibhaliwe lonto ngesandla sakhe kwi-email kanti ke kuyafana naphaya kungutyana lo uBabalo Madikizela uba naye umfazi wakhe wenze the same thing. I-EFF ephondweni ivule ityala lorhwaphilizo ngakwesisibini kunye nomphathiswa wezothutho ephondweni uweziwe Tikana Xothiwe. Ndingu Abongele Yankisi weendaba zeSABC kwiphondo leMpuma Koloni.